Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Сочире. Унта Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ пырать. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ренова компанисен директорсен канашӗн пуҫлӑхӗпе Виктор Вексельбергпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ. Пирӗн республикӑра теплицӑсем хута яма ирӗк паракан хутсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Теплицӑсене кӑҫалах тума пуҫлӗҫ. Вӑл 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫӗ. Пысӑк технологиллӗ производство валли кадрсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Пӗтӗм тӗнчери Сочи инвестици форумӗ бизнеспа влаҫ валли ҫыхӑну лапамӗ пулнине иртнӗ ҫулсенчи мероприяти ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, Сочире иртнӗ форум вӑхӑтӗнче 255 ытла килӗшӳ тунӑ. Кӑҫал ку хисеп тата та пысӑкланасса шанаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Правительствипе БТК Групп компани пӗрле ӗҫлемелли хут алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫӑмӑл промышленноҫа аталантарма инвестициллӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме май пулӗ. Сӑмах май, БТК Групп Раҫҫейри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Тӗрлӗ тытӑмра усӑ куракан таварсем тирпейлесе кӑларассипе ӗҫлет вӑл. Ытларах ҫӑмӑл промышленноҫра лайӑх ҫитӗнӳсемпе палӑрать.